Иҟоуп ауаа Анцәа ду ҷыдала иалихуа. Урҭ зегьы ҳаиԥшым. Ари адунеи ахь ҳазшаз иааишьҭуеит, иԥшьоу анапынҵа рыҭаны. Убас амиссиа ҷыда злыԥхаҳаура издиҵаз дреиуоуп Омар Бигәаа. Аҵарауаҩ, апоет, анџьныр, ақәра ду ҳазшаз изиаҭәеишьазгьы, иҟалап уи азы акәзар. Омар Бигәаа диит 1901 шықәсазы Ҭырқәтәыла Ашәаарқыҭ ҳәа иахьашьҭоу. Иара иабду Ҳасан Аԥсны абжьаҟәантә ихҵәаз дреиуан. Омар даныхәыҷыз инаркны, иҟәыӷареи ихшыҩ ҵаулеи рыла иқәлацәа зегьы дрылукаауан. Аҷкәын Диузџьа ашкол дҭан. Иара ихшыҩ ҷыда азгәаҭаны, 12 шықәса анихыҵуаз, ашаԥсыӷ инрал Рашьыҭ Ефенди ажәытәтәи осман алфавит шьаҭас иаҭаны, аԥсуа нбан ашьақәыргыларазы аусура дадиԥхьалеит. Нас Омар ҵара, дырра ӷәӷәа змаз сҳәар уакәӡам, ҵаулаӡаны измаз адырра, нас ԥсабаралагьы. Нас Анцәа убас дишеит, ашкол дынҭаз дырҵаҩын, ашкол дынҭаз, ахәыҷқәа иԥхьон. Аҳасабра, абызшәа зегьы, нас, ҩба-хԥа, ԥшьба класс аԥхьаҟа дцон, нас убас идырра ҵаулан, хшыҩ ҷыда иман. Ашкол ашьҭахь Омар Бигәаа ибзиаӡаны далгеит Едырнатәи алицеи анџьныр изанааҭ ала. Иара Ҭырқәтәыла иреиӷьу анџьнырцәа дырхыԥхьаӡалан. Аха Омар Бигәаа доуҳала, гәыла-ԥсыла изааигәаз даҽакын. Уи иԥсҭазаара зегьы азикит аԥсуаа рбызшәеи рҭоурыхи рыҭҵаара. Аԥсшәеиԥш абызшәа адунеи аҿы иҟаӡам, ҳаҭыр ақәышәҵа. Аԥсуаа ҳзыԥсоу ҳдыруазар, адунеи амаа ҳкуеит, иҳәон аҵарауаҩ. Аԥсшәа, аԥсуа ҭоурых, укультура, умифологиа, абарҭ рызегьы рыбзиабара анукылак, нас унапшьы ааԥшуеит, сара ара исусуи? Сабаанагеи? Ара сабанӡанхо? Са саамышьҭахь абри, нас, сыбызшәа аиқәхашьа амоума, скультура ахы аиқәырхашьа амоума, смилаҭ хдырра нхома, инымхома, ухы уазҵаауа уалагоит. Нас угәаҭеиуа уалагоит, уахьгылоу узаангылаӡом, иара убри амҩа уқәнаҵоит уи нахыс. Сыбла дыхгылан уаҩы ҳаракык, уаҩы ԥшӡак, ҳаҷа-ҳаҷаҳәа ииҳәоз зегьы-зегьы хашҭра ақәымкәа инхон. Уажәы-уажәы илабжыш аахаддылон, убриаҟара абри Аԥсны агәхьаагара илеихызбаалон. Иныҟаиҵа-ааҟаиҵоз зегьы-зегьы ихақәҵа, иԥсақәҵа, аха уи зегь баҩхатәрала ишьақәирӷәӷәон. Ибаҩхатәра ду имамызҭгьы, иҟаиҵаз хәарҭаралан инхон, ҳәарас иаҭахузеи, аха ани ибаҩхатәра иарҵысуаз ацәқәырԥа ауп иҵегь иҳаракны ишьҭызхыз иусумҭақәа, иажәеинраалақәа. Омар Бигәаа имч-илша зегьы аҭҵааратә усура иазикуан. Уи ааԥсарак ҟамҵаӡакәа аџьабаа ибон. Иара ихаҭа ишиҳәоз ала, уахык 4-5 сааҭ иреиҳаны дыцәомызт. Бигәаа Омер иганахьала ҳаназхәыцлак, Бигәаа Омери сара Дырмит Гәлиа ганкахьала излеиԥшу аганқәа рацәоуп, аха иеиԥшыстәуеит. Рҩыџьагьы ҳара аԥсуаа иҳамоу абас, ишԥарҳәои, ԥыҭк ҳацоуп ҳара, ирласны ҳгәы амҵуеит, ҳгәы каҳауеит, ҳгәы аауеит. Бигәаа Омер убри имаӡамызт. Шәазхәыци, Дырмит Гәлиа меншевикцәа, ақырҭцәа анаҟазгьы ԥсышәала ажурнал ҭижьит, абра агазеҭ ҭижьит. Избан? Џьара мҩак иԥшааит. Ус дазхәыцт, дгәамҵуазаргьы уи иҽыримгаӡеит, иалыздыраауеи? Убри аԥсуаа рзы ишаҭахыз дазхәыцын, убри азоуп. Ҭырқәтәыла убас азаконқәа рыла ҳаҟан, базхәыц, нас ҳаҩнаҟны иаҳҳәар ҟалауан, ҳқыҭаҟны ҳанцәажәо, аха џьара еизарак аҟны сара саԥсуоуп уҳәар, 10 шықәса уҭаркыр акәын, азакон убас иҟан, саԥсуоуп уҳәар. Аха Бигәаа Омер убас шыҟазгьы ишәҟәқәа рҟны аҭырқәцәа ргәы римрыхьӡакәан, иара ииҭахыз иҩит. Убри илиршеит. Дацәымшәаӡеит. Азаконқәа дырцәымшәаӡеит, иара ииҭахыз иҩит. Уажә саазхәыцуеит, саргьы сышәҟәыҩҩуп. Сара убри зызҭагылаз аамҭа аҟны саргьы сыҟан. Аха сара исҭахыз зегьы исзымҩӡеит. Убас шыҟазгьы, хынтә асуд ахь сықәдыргылахьеит сара, азныкгьы сыкнарҳауан. Исҳәар исҭаху, Бигәуа Амар иҟаиҵаз сара иҟаҵара салагар, 10-нтә абахҭа аҟны сыԥсыр акәын. Аха нас иара иаҳа излаилшеи убри? Илиршеит, убри абызшәа иман. Амц имыҩӡеит. Аҭырқәцәа ргәы иахәааит ҳәагьы егьҟаимҵаӡеит, аха дҟәышын, даҽа ганкахьала ишәасҳәап, ишәзымдыруагьы даҽакы, Адаԥазар Кавказ адернеқь зырҳәо аншьақәдыргылоз, изин рырымҭаӡеит. Убри аамҭазгьы Ҭырқәтәыла даҽа револиуциак ыҟан, даара фашистны системак ыҟан. Изин рырымҭаӡеит. Кавказ акультура адернеқь ҳәа изин шәоуӡом рҳәеит. Нас Бигәуа Омер дцеит. Уа ақалақь усҟан ареволиуциа ахьыҟарҵаз еиҳабыс генералк дыҟан. Убри аҟны дцеит. Суацәажәар сҭахуп, иҳәан, ибзиоуп, иҳәан, аинрал изин риҭеит, Адаԥазар Кавказ культура дернеқь зырҳәо адернеқь убас ишьақәиргылеит. Убас ҟәышрала, аполитикала, дипломатын, иара иҵарауаҩра аганахьадагьы даара иӷәӷәаны, хшыҩк иман, аха убри аламала аӡәгьы имаӡамызт, аиаша басҳәап. Аҵарауаҩ дарӷьажәҩаны дивагылан иԥшәмаԥҳәыс Шьааиан Кәарҷиаԥҳа. Дара ирааӡеит ԥшьҩык ахшара, ирымоуп амаҭацәа. Омар Бигәаа иҷкәынцәа руаӡәык Ҭырқәтәыла еицырдыруа журналиступ, имоуп ихатәы телеканал. Омар Бигәаа Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьеизоз акультуратә центрқәа лассы-лассы дырҭаауан, аҿар драцәажәон. Урҭ ирзеиҭеиҳәон рыԥсадгьыл аӡбахә, уи аҭоурых, дара Ҭырқәтәылаҟа ишықәнагалаз. Иара иқәгыларақәа ирыбзоураны аԥсуаа аӡәырҩы рзы еилкаахеит аиаша. Сара санизыӡырҩуаз абри, нас, сцәанырра иахьа аиҭаҳәашьа сымаӡам. Уи зынӡа даҽа дунеик аҿы даан. Усшәа са исзааит. Убри аара схаҿы сгәаҿы дынхеит, убри ауаҩы иара ицәажәашьа, изнеишьа, иаԥсуара, ибызшәа, идырра. Убарҭ ажәақәа ииҳәаз, иеиҭеиҳәаз рызегьы ҳара ҳзы ҿыц аартын. Ҳара ижәы, нас, ҳхы иаҳархәон амифологиа, напкылҵәа ҳамҳәо, ақыҭаҿы иаҳҳәон, аха изакәу ҳаздырӡомызт. Иаҳҳәап, ҳажәақәа рҿы ҳхы иаҳархәон, иаанаго ҳаздырӡомызт. Абри ҳмифологиатә фырхацәақәа. Убри ианаҳзеиҭеиҳәа аамышьҭахьоуп сара хаҭала схәыцны, зегьы рҭыԥ аҿы ианшьақәсыргыла, насгьы ҳмилаҭ шаҟа ҭоурых ҵаула шрымаз, шаҟа ижәытәӡатәу милаҭу. Нас раԥхьа иҩнаҟны саннеи, нас, убри аамҭазы исзымдыруаз исҳәоит, Ҭырқәтәыла ҳара иҳазкны иҩны иҟаз ашәҟәқәа, ажурналқәа ани ари даараӡа имаҷын. Убарҭгьы, нас, ишыҟаз, аҭырқәа аҳәынҭқарра, аҭырқәа аҳәынҭқарра аполитика иақәшәаны иҩыз ашәҟәқәа ракәын. Рыбжьа мчын, рымцын, рыбжьа ахыжьра ганы убас иҟан. Омер Беигәа аполитика ду ҟаиҵон, аха Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа аҭырқәа иполитикақәа убриаҟара ирылалар иҭахӡамызт. Идыруан, убри аполитикақәа ҳанрылалалак, ԥыҭк ҳахьшьуеит. Аполитика знапы алаку саҭарымҵааит, аха ауаҩы лассы дахьшьуеит. Убри азы аԥсуа дернеқь, Истамбул аԥсуа дернеқь еизарақәа рыҟны зны-зынла аҭырқәа политикцәа неиуан, иҳацәажәалон ус. Убри даара игәы иалсуан, иҭахӡамызт. Иара ҩныҵҟатәи аҭырқәа иполитика, нас, даара иӷәӷәаны ареволиуциақәа ҟалуан, еибашьрақәа, аилаларақәа ҟалуан. Убри ҳаргьы ҳалалар, ҳара ҳаӷахуашәа ибон иара. Убри азы Ҭырқәтәылатәи аполитика ҳалалар иҭахӡамызт. Омар Бигәаа уахи-ҽни Аԥсны дазхьаауан. Иабдуцәа рыԥсадгьыл иԥхыӡ иалан. Зегь раасҭа гәаҳәарас имаз Аԥсныҟа аара акәын. Знык снықәыԥшны сыԥсындаз, иҳәалон лассы-лассы. Апоет иажәеинраалақәагьы зызку иԥсадгьыл ауп. Уи ицәаҳәақәа Аԥсны азы имоу ахьаа ду аадырԥшуеит, иубоит Аԥсны ԥхьаҟатәи алахьынҵа шаҟа игәы иҵхо. Сычмазаҩуп. Сзырчмазаҩзи аԥсуара? Зегьы рхьақәа исаҳау, исаҳау, исаҳау мацара, рхьақәа сырлахәны. Ах! Ах! Рхьақәа сылахәны сҟалеит. Цқьа зырацәоу убри ауп. Ах, Аԥсны! Ах, Аԥсны! Омар, иахьабалак ирымҳәо, иажәеинраалақәа рҿы есымша сгәаҿы инхо, умца харԥны усшәындаз, ныха сҳармыз Аԥсны имҳәо, убри, сыздырам, изырҳәаз шәара шәазхәыц, умца харԥны усшәындаз, ныха сҳармыз Аԥсны, нас ах, угәаҿы сыԥсындаз. Абарҭ ажәақәа, сыздырам, абас џьара ианҵаны, есымша, есаамҭа урыԥхьа, умца харԥны усшәындаз. Шаҟаҩы иаҳзыгәаӷьуазеи уи аҩыза аҳәара? Абас иара Омар Бегәа ибызшәагьы акалашәа иоуп. Ари ҳа ҳлитературатә бызшәа ара ҳхы иаҳархәоз еиԥшҵәҟьаны иҟаӡам. Иара ихатәы специфика имоуп, иара ихатә ҷыдарақәала игалоуп, иара ихатәы ҳәашьа, формақәа иԥшаауеит. Ажәа ртәашьа, ҳәоу ртәашьа, ифразақәа урыхәаԥшуазаргьы, иара Омар Беигәаа иитәу ҽаӡә ус ала, стильла иара дизааигәан дысгәалашәом, убыс ала, аха хәыҷык Дырмит Гәлиа истиль угәаланаршәо. Ани Дырмитгьы жәытә стильла хәыҷык архаик аҵаны имҩуаз. Агәараҳәа уцәқәырԥауа, мырда ишҟа урақәԥауа, уҭаԥкны уҭабгаҭа, мҩа узымҭо ушԥыла урысуа, зқьынтә урымԥар зны ирбгауа, ҿахьа еибахәы еиҟәырԥауа, урмацәгьа шәҟа ушхынгыла, усас еихраҳа ушԥыргыла, ҵәынҵәаҟьынтәа уахьылбаччо, брашкәакәа ушаххаччала, улбабгаҭа, улбабгаҭа, ахрыҿаҟьеи уҿабгаҭа, атышацәгьа уахәлабгаҭа. Убриаҟара гәыбылра аҵоуп, убриаҟара цәаҳәак узыԥшаауама, иара иажәеинраалақәа рҿы Дырмит Гәлиа изку аума, даҽакоума, Аԥсны иазку аума, Прометеи ҳәагьы акы имоуп, егьиуп. Иузыԥхьозаалак иажәеинраалақәа рҿы дубоит агәыбылҩ ду, аԥсадгьыл уахгьы-ҽынгьы зыԥсадгьыл иазхәыцуа, уахгьы-ҽынгьы аԥсуаа рлахьынҵа хьаас-гәҭыхас измоу ауаҩы дубоит. Ари аҩыза имаҷуп адунеи аҿы афактқәа, абри аҩыза рыцҳара дақәшәаны, зыдгьыл иаҟәнагаз, зхәышҭаара иаҟәыганы, зыҩнаҭа, згәараҭа, зыԥсадгьыл иаҟәыганы иҟоу ауаҩы хатәы бызшәала ианаԥиҵо, абас хашҭра зқәым аԥҵамҭақәа, хатәы бызшәала. Уи ауп сара феноменс иадызбало иара ихаҭара. Уа иҵегь иоуп ажәеинраалақәа. Жәеинрааланы иҩӡам. Жәеинраала акы зҩындаз ҳәа иҩӡом иара. Иара абри идунеихәаԥшра, ихәыцра, абри аԥсуа культура, аԥсуа митологиа, аԥсуа бызшәа ишжәытәӡатәу, убри иааирԥшуеит, убри ажәеинраалақәа рҿы атәымуаа иреиҳәо. Иара аԥсуаа ракәымкәа, абри аҭырқәцәа, егьырҭ амилаҭқәа, ҳара ҳазусҭоу еиҭеиҳәо. Ари макьана данхәыҷӡаз. Уи нахыс, нас, деизҳацыԥхьаӡа, иҵегьы инарҭбааны иҩқәаз ауп, нас ишәҟәқәоу ауп. Абарҭ рызегьы, ҳәарада, пропаганда ажәа даара имаҷхоуп. Ари Аԥсны анҭыҵ инхо, еиҳарак нас Ҭырқәтәыла заанаҵо, Ҭырқәтәыла инхо ҳауаажәлар рмилаҭ хдырра аиқәырхаразы, ишԥасҳәари, хәы змам усуп. Омар Бигәаа игәаҳәара наӡеит 1975 шықәса рзы. Усҟан иара дрылан раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәылантә зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иааз гәыԥҩык ҳџьынџьуаа. Уи аамҭазы Аԥсны инхоз аԥсуаа зегьы рзы ари хҭыс дуӡӡахеит, аныҳәақәа ирныҳәахеит. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа дызбеит, 75 шықәса рзыҳәан, иҳаҩсыз шықәса, 75 шықәса рзыҳәан Орҳан Шамбеи иареи гәыԥҩык аԥсуаа анагақәа рыманы абрахь ианааз Аԥсныҟа, ԥыҭҩык рҽеибаркны иааит, руаажәлар рбарц. Ауаа ирԥылон, араионқәа рахь иныҟәон, ақыҭақәа рахь иныҟәон, аинтеллигенциа ирԥылон. Ҳрыҿцәажәеит, ани Омар иажәақәа ҳаҷа-ҳаҷа-ҳаҷа ҳәа сгәы иҭыҵәом, иаԥсшәа хаа, иаԥсшәа ԥшӡа, мшыннырцәынтәи абри шәышықәсатәи аӡыблара ахьаа агәҭыха иалҵны иааз ауаҩы ибызшәа цқьара, ибызшәа иаҵаз иара игәыбылра, ибжьы ахаан исхамышҭуа инхеит. Ианынаскьаҳгоз дунеихаан исхашҭӡом ауп. Абри авокзал Аҟәа авокзал жәымдыруеи, иҭәын аԥсуаа рыла. Абас ҳанаҳԥшы-ааԥшуан усҟан ҳҿан, ҳаҷкәынцәа, ҳанаџьалбеит, абасҟак ауааԥсыра аԥсуаа Аҟәа инхомашь ҳәа. Ишҵәыуоз мацара ицеит. Ишҵәыуоз мацара, Џьенгиз рыцҳа, еиҭа мҳаџьырра, Абганба иҳәазаап, еиҭа мҳаџьырра ҳагеит ҳәа, абас ҳнаԥшы-ааԥшуа зегьы-зегьы ахьхьа-хьхьаҳәа аҵәыуара иаҿын. Изхысҳәаауа, ауаҩшәа злоу абри ажәа саҳахьеит, ауаҩшәа, аамсҭашәа акәӡам ирҳәаз, ауаҩшәа злоу. Цивилизованность урысшәала уҳәозар. Омар Бигәааи аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәеи еснагь асалам шәҟәқәа рыбжьысуан. Урҭ ирыбзоураны, атәым дгьыл аҟны инхоз аҵарауаҩ ибзианы идыруан иҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы иҟаз аҭагылазаашьа. Акыр аинтерес аҵоуп Омар Бигәааи Баграт Шьынқәбеи Ҭырқәтәыла реиқәшәара. Апатриархцәа реиԥылара иалахәыз дазусҭзаалак ахааназы игәалашәараҿы иаанхоит. Ианеиԥыла, акалашәа еицәажәон, ианеицәажәоз Омар илаӷырӡқәа хыдды, илабжыш хаҟәҟәала абас акәын дышцәажәоз. Уажәы-уажә дқәыԥсычҳауан. Еибырҳәоз. Еибырҳәоз. Ажәытә, аҿатә, Аԥсны, аԥсуа бызшәа, Аԥсынра, абри такәаамҭа еибамбацыз, игәакыҵәыкуа ишеиԥылоз. Сара убасҟан убри исызнарҵысыз ацәалашәарақәа абра џьара иасырбеит, сышәҟәы иагәылоуп дара ирызку жәеинраалак. Аԥааимбарцәа реиқәшәара даԥхьон Омар иажәеинраала, Баграт иҭесԥыҳә иахирԥхьон, нцәахәқәоушәа ҳпоетцәа еидтәалан, ирзымҳәац рыгәҭыхақәа рҳәон. Еибамбац асҟаамҭа, ирхарои, иааҭгылт ишанхазшәа асааҭ, ԥсра зқәым Баграти Омари Сҭампыл еибырҳәон руасиаҭ. Аҟәа агәҭаны Омар Бигәаа Аԥсны анапхгара ауада изылырхит. Ҵоуп, аҵарауаҩ ишиҭахыз еиԥш Аԥсны дааны дынхартә илахьынҵамхеит. Иахьа ари ауадаҿы иаартуп иара имузеи. Ҭырқәтәыла иаанханы иҟоу егьырҭ имаҭәақәеи иархиви амузеи иарҭарц шырҭаху атәы рҳәеит аҵарауаҩ ихшара. Омар Бигәаа дпоет дууп, аха раԥхьаӡа иргыланы иара дҵарауаҩуп. Уи инаукатә усумҭақәа ирыхәҭоу ахәшьара рыҭазар, хәы змаӡам лагалахоит адунеи аҭоурых азы. Омар Бигәаа иҽазҵәылхны иҭиҵаауан археологиеи амифологиеи, аетнологиа, аҭоурых, аԥсуа бызшәа, аетимологиа, аграмматика. Идыррақәа ихы иархәаны иара иҽазишәон ажәытәӡа аахыс Аԥсны аҭоурых аилкаара. Адунеи анырша, шәаԥыџьаԥи анцәахьы инаркны аԥсуа ҭоурых цәырҵуаны иҟоуп. Уи даҽа жәларак рылахь ианҵам. Аԥсуа ҭоурых аҟара ижәытәу даҽа ҭоурыхк цәырҵраны иҟаӡам. Уи аҟынтә филологиеи лингвистики, аԥсуа лингвистики еицшәырхыраар, аԥсуа ҭоурых ицәырнагоны иҟоуп. Аҭоурых узырбо изегь аҩымҭақәа ракәӡам. Аҭоурых цәырызго раԥхьа игылоу изегь ираԥу абызшәоуп. Аԥсшәа ҽеила иузыраӡар, ажәақәа ҽеила иузыраӡар, аԥсуа ҭоурых цәырнагоит. Омар Бигәаа иҭиҵаауан ажәытәӡатәи ахыҵхырҭақәа, еиуеиԥшым амилаҭқәа рыԥшьаҩырақәа, иҵхьоу ажәытәтәи абызшәақәа. Уи ибзиаӡаны идыруан ажәытә осман бызшәа, ажәытәтәи абырзен бызшәа, афарси, аҭырқәшәа, аԥсшәа. Омар Бигәаа иԥсшәа беиоуп архаикатә ажәақәа рыла, иазынханы иҟоуп ажәытә цәаҩа, ҳбызшәа раԥхьатәи аҟазшьа. Аҵарауаҩ иҽазишәон ажәытәӡатәи абызшәақәеи аԥсшәеи злеимадоу аилкаара. Убарҭ иҭҵаарақәа ирылҵшәахеит, аԥсуа бызшәа ажәытәӡатәи абызшәақәа зегьы шьаҭас ирымоуп ҳәа иара иааирԥшуа агипотеза. Идырра шӷәӷәаз, нас, абас аҟара знык ак сашьҭан сара, нас, абри аилкаара азыҳәан, аилкаара азыҳәан. Ҩба-хԥа енциклопедиа саԥхьаркхьеит, абзацк азыҳәан. Бас иара ииҩызу? Аиеи, абри, ну, бӷьыцк абжа иаҟаран, ииҩыз. Ҳлак-ҩакуа ҳаан усҟан ҳара, ҳахьынхо аҭыԥ, хазын, ҳара даҽа бызшәак ҳҳәон, ҳхәыҷқәамзи, ҳакәша-мыкәша иҟаз ауаа даҽа бызшәак рҳәон, иаҳзеилыргаӡомызт ҳзусҭаҵәҟьоу. Убри ашәҟәы ҳанаԥхьа нахыс ҳабызшәа, ҳкультура, ҳҭоурых, аҵакы раҳа еилаҳкаауа ҳалагеит. Сара схазыҳәан ауп изысҳәо, егьырҭ ауаа рзыҳәан сыздырам, урҭгьы ус уи аҩыза рыхьзар ҟалоит. Убри алоуп амилаҭ хдырра ашьақәыргыларагьы амҩа изықәлаз. Даара акырӡа, са схаҭа акырӡа исыцхрааит ҳәа сгәы иаанагоит. Омар Бигәаа иҭҵааны аԥсышәала ишьақәиргылеит «Амзақәа рыхьӡқәа», уаҟа Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ишырҳәоз еиԥш. Аҵарауаҩ Руслан Гәажәба Омар Бигәааи иареи реиқәшәарақәа руак аан диазҵааит, абри уҭҵаарақәа урыдзыԥхьалеи, ргәыбылра узырки ҳәа. Уи иҳәеит, сара, иҳәеит, абри сахьиз, сахьааӡаз, сыкәша-мыкәша инхоз ауааԥсыра, ну, усҟан дхәыҷын, дзымҳауази. Еиқәиԥхьаӡоит абас ауааԥсыра, абарҭ ирҳәаз ражәақәа, нас, рыԥсшәа даара ицқьан, игәныскылон, иҳәеит. Нас егьырҭ бызшәақәа, нас аиҿаԥшра саналалалакгьы, иара иааиуан, нас иара итәын, абас анцәа дишеит, иара итәын. Нас иҵарадырра ӷәӷәан. Амала иара абри лингвистика, филологиа аганахьала, Европа, Германиа иԥхьеит, абни аҵара ду дшалгазгьы уахь сцап ҳәа. Аха иан лгәы бааԥсхан, уи нас иԥсуара дыӷрамгылеит, иан дкаимыжьӡеит, иан нас дибон, убри азыҳәан нас уахь дымцаӡеит, аха иҳәеит, аус шызуазгьы иҳәеит, абас сџьыба аактан иҳәеит, ҳәыцк, ҩыгак ааҭызгон, иааиуан иара, ианысҵон, исҵәахон, ианысҵон, исҵәахон. Нас 74 рзыҳәан, нас атәанчарахь данца, иусқәа зегьы кажьны, абри шықәса 40 имаҷ ишьарда, уаанӡагьы нас шықәса 40 даҿын, убри даҿын, даҿын, даҿын. Иҭҵаамҭақәеи ишәҟәқәеи иажәеинраалақәеи иусумҭақәеи санрыхәаԥшуа, иара ихаҭа дызбоит. Дызбоит абри ауаҩра, ацқьара, аламыс, иҳараку аилкаара ҳәа, ҳаԥсуара ҳәа ҳзышьҭоу акрыҟазар, зегьы-зегьы иԥшны избаауеит иара. Усоуп даргьы ҳашьцәа уа инхо, ҳаҳәшьцәа дшыргәалашәо, арахьгьы дшыргәалашәо усоуп. Омар Бигәаа иоуп Сҭампыл, Ҭоԥқаԥы архивқәа рҿы раԥхьаӡа акәны изыԥшааз ажәытәӡатәи аԥсуа бираҟқәа анапсахьа шырныз. Аԥсуа анцәа дшаны адәы дзықәиҵаз дԥишәарц ауп. Ҳашԥишәо мацара ҳаауеит, иҳәон Омар Бигәаа. Омар Бигәаа ишәҟәқәа рҭыжьраҿы дицхраауан зхатәы бизнес змаз иашьа Сабри. Аха иҟалеит аамҭа, Омар Бигәаа иҩымҭақәа ҭзыжьуаз иашьа иԥарақәа азымхо ианалага. Усҟан аҵарауаҩ ишәҟәқәа рҭыжьразы Сҭампыл дзыҩназ аҩн ду иҭиит, иҭаацәеи иареи ауадақәа рахь ииасит. Урҭ шәан, ишәҟәқәа зегьы рызкуамызт, аҭаацәа ду рзгьы иманшәаламызт, аха аҵарауаҩ гәкажьрак ҟамҵаӡакәа иус иациҵон. Иуадақәа зегьы шәҟәыла иҭын. Ус ашәҟәы ҭрақәа иазымхазт, аҭӡамцқәа ирыдиркыланы, ҭуан аҟынӡагь убас зегьы ыҟан. Уи адагьы ақьаадқәа иара иҩыз зегьы. Иахьҭеиҵозгьы ушьҭа изынымхазар ҟалап, аҭӡамц акәакьқәа рҟны абас еизганы иман. Нас ԥыҭк ҳаицәажәеит, сара сзы гәдура дуӡӡан, аиаша басҳәап, нас, Бигәаа Омар дуӡӡа сидикылан, сацәажәоит, сыҷкәыноуп усҟан, 18 шықәса схыҵуеит. Нас аӡә данибалак, иаргьы деигәырӷьаны, ԥыҭк аинтерес змоу аӡәы данибалак, деигәырӷьаны игәҭыхқәа иҳәон нас. Сацәажәеит, иҟаиҵар ииҭаху сгәы сеиҳәеит, аԥсуа жәлар дуӡӡак срыхиоит, иҳәеит, 20000 еиҵамкәан. Нас дызҿыз ашәҟәқәа ыҟан, убарҭ рыӡбахә иҳәеит. Аха усҟан иара, шәазхәыци, 80 шықәса аҟара ихыҵуан, 80 даҟамзаргьы, 70 шықәса ихыҵуан. Нас ииҳәаз саазхәыцын, абас 20 шықәса зҭаху усуп. Сыҷкәынами, ԥыҭкгьы сгаӡоми, абарҭ зегьы шәыҩразы даҽа 20 шықәса аҭахуп, сҳәеит сара. Ианысҳәа, даақьшәрыччан, ус сеиҳәеит: умшәан, иҳәеит, сара Анцәеи сареи ҳаицәажәан, ҳаиқәшаҳаҭханы ҳаҟоуп, иҳәеит. 100 шықәса схыҵаанӡагь сыԥсы игаӡом сара, иҳәеит. Уигьы сара исызхоит, убраанӡагь зегьы иҩны салгоит, иҳәеит. Аиашаҵәҟьагьы ишиҳәаз еиԥш, 100 шықәса ихыҵуан иԥсҭазаара даналҵ. Аҵарауаҩ ишьақәыргылан имоуп аԥсуа, аҭырқәа, аҭырқәа, аԥсуа жәар. Уи аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны аҭыжьра азырхиара иаҿуп. Иара убас имаҷым иҭыжьымкәан иахьа уажәраанӡагьы иаанханы иҟоу Омар Бигәаа инапҩымҭақәа. Аҵарауаҩ даара иҭахын иҭҵаарадырратә усумҭақәа рыӡбахә адунеи ауаажәларра ираҳар, иаԥхьар, урҭ ирну иазхәыцны, азқьышықәсақәа иргәылԥшны аҭоурыхтә иаша аҟынӡа инеир. Омар Бигәаа акыр игәы инархьуан инаукатә ҩымҭақәа рҭыжьра ахьеицәыуадаҩыз. Сара 75 шықәса сырҭоуп. Амч ансымаз, сыхшыҩ анахьӡоз известь хианы иҟоуп. Убри докторс иҟасҵар, акьыԥхь аархаӡа исзаҭар, иҭыгатәуп. Уи иагозеи, 100 миллионк азхаӡом, 200 миллионк азхоны иҟаӡам. Цхырааҩгьы дсымаӡам. Цхырааҩгьы димаӡам. Цхырааҩгьы дсымаӡам. Дааԥсеит, дачмазаҩит. Илақәа ирымбо иҟалеит. Уи акы, ҩбагьы. Аԥсуа граммар уа иҟарҵаз ыҟоуп, абра иҟарҵаз ыҟоуп. Убригьы сгәаԥхаӡом, абригьы сгәаԥхаӡом. Аԥсуа граммар иҟаҵаны исымоуп. Убригьы ҭызгараны сыҟоуп. Убригьы рыцҳароуп, нас, ауаҩы дызланхо ажәлар раасҭа, ҵаралагьы, хшыҩлагьы мыцхәы данхаракхалак, иеилкаарагьы уиаҟара ажәлар рзы имариаӡам. Бигәаа Омар ишәҟәқәа аҭырқәа шәҟәыҩҩцәа. Са издыруеит, абри етнограф дуӡӡак, Аҳмеҭ Оуз ихьӡын, иашаны исгәалашәома сыздырам, Бигәаа Омар ишәҟәқәа ихы иархәаны, Ҭырқәтәыла инхо ажәларқәа рҭоурых, ркультура аганахьала даара шәҟәы ду иҩын. Убасгьы дирыҽхәаны Бигәаа Омар аҭырқәа профессор иӡбахә иҳәон, аха аԥсуаа џьоукгьы дыргәаԥхаӡомызт. Ари иҩит, ани иҩит, аха иабандааигеи, иазҳәода ҳәа, дырзеилкааӡомызт, аиаша басҳәап. Уажәы абри сҳәар, џьоукы ргәы рыхьыргьы ҟалап, аха игәасҭо убри ауп, араагьы џьоукы убас иалагазшәа Бигәаа Омар иганахьала, аха Бигәаа Омар деилкаатәуп, сгәаанагара убри ауп. 1990 шықәса рзы Аҟәа иҭыҵит Сҭампылтәи аԥсуа ибжьы захьӡыз ишәҟәы. Уи азы 1991 шықәса рзы Омар Бигәаа ианаршьеит Дырмит Гәлиа ипремиа. Ҭырқәтәыла иҭыҵхьеит Омар Бигәаа ишәҟәқәа ааба. Уахь иаҵанакуеит ҩ-томкны иҟоу Кавказ ажәытәӡатәи аҭоурых. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, иаазыркьаҿны Аԥсны аҭоурых еиҭазҳәо ашәҟәы ҭырқәшәала иҭижьит. Иара убас ҭырқәшәала иҭыжьны имоуп аетимологиатә жәар. Уажәы Аҟәа аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны аҭыжьразы имазеиуп ишәҟәқәа хә-томк. Уахь иаҵанакуеит «Акьыԥхь зымбац иажәеинраалақәа» реизгагьы. Иара убас акьыԥхь азырхиара иаҿуп аԥсышәала еиҭеигаз «Аԥшьаҩыра». Владислав Арӡынба Омар Бигәаа иҭҵаамҭақәа даара рыхә ҳаракны ишьон. Аҵарауаҩ даныԥсы ашьҭахь, 2002 шықәса рзы Арӡынба иқәҵарала ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Иазгәаҭатәуп ари аорден раԥхьаӡа акәны изырҭаз ԥшьҩык шракәу: иара, Баграт Шьынқәба, Фазиль Искандер, Мураҭ Иаган. Омар Бигәаа ихҵоуп Аԥсны Академиа ҳаҭыр зқәу алахәыла ҳәа ахьӡ. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәа ахьӡ. Иахьхьи џьара дахьыҟаз азыҳәан ҳара иара цқьа ҳиҿцәажәан, инагӡаны иусумҭақәа рҭоурых, ржәытә, рҿатә, игипотезақәа ҭаҳҵаартә еиԥш алшара ҳамамызт, ацараарагьы мариаӡамызт. Ушьҭа иаҳа имариоуп, аԥыхьа ажәытә аҟынтәи иара иархивқәагь цқьа иҭҵаатәуп. Ари ҳара ҳҭоурыхи ҳкультуреи рмалқәа рҭаҵәах ҳәа уахәаԥшыр ҟалоит. Ҳаԥхьаҟа даҽа 10 шықәса иҭуҵаауазаргьы иҭуҵааша рацәаны иҟоуп. Омар Бигәаа ишәҟәқәа аҭырқә ҵарауаа рзы акыр ицхыраагӡақәоуп. Урҭ рхы иархәаны крызҵазкуа аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Ҭырқәтәыла Омар Бигәаа Кавказ ҭҵаара аганахьала ицназго дыҟаӡам ҳәа рыԥхьаӡоит. Даара аинтерес аҵоуп 1971 шықәса рзы иҭыҵыз аҵарауаҩ ишәҟәы «Аԥсуа мифологиа ижәытәӡатәиу акома» захьӡу. Уаҟа автор далацәажәоит аԥсуа мифологиа асиужетқәа егьырҭ амифологиақәа ишрылоу атәы. Омар Бигәаа ишиԥхьаӡо ала, аԥсуа анцәахәқәа ракәын ажәытәӡатәи амифологиақәа рҟны иаҳԥыло анцәахәқәа. Иаҳҳәап, абырзенқәеи аурымқәеи рмифологиақәа рҟны. Ус анакәха, аԥсуа мифологиа еиҳа ижәытәӡатәиуп. Иара иахылҿиааит егьырҭ амифологиақәа. Уи ала аҵарауаҩ аԥсуаа зегь реиҳа ижәытәӡатәиу жәларуп ҳәа ахшыҩҵак ааирԥшуеит. Ҳазлацәажәо «Аԥсуа мифологиа ижәытәӡатәиу акома» захьӡу ашәҟәы аӡбахә заҳаз Америкатәи аҵарауаа Ҭырқәтәыла иаҭааит. Урҭ 12 000 доллар рыхә ашәҟәқәа аахәаны Америкаҟа иргеит. Анаҩс уаҳагьы рхабар ҟамлеит. 1975 шықәса рзы иҭыҵит «Ҳазреҭ Ибраҳим аублааи Кавказааи» захьӡу ишәҟәы. Уаҟа автор инарҭбааны дазааҭгылоит ажәытәтәи ауаҩышәарақәа, уи ацивилизациақәа убас дрышьҭан, зырҿиаз аублаа шракәу. Ахәҭакахьала Шумераа, Мысраа рцивилизациақәа. Егьыс мифологиа шьҭихзар, ну, иаҳҳәап, уажәы Атана, Атана модахеит зегьы. Аҭана рҳәоит нас аурымқәа. Аха ажәытә аурым ҩырақәа рҿы убас иануп. Колхидан иргеит абри анцәахәы, уахь абри ақалақь Ликеиа ҳәа иашьҭоуп, абна идыргылт, абри нас абырзенқәа нцәахәыс ҳәа ирыԥхьаӡоит, абас, нас иарҵабыргуеит, аха абызшәагьы абырзен бызшәалагьы ианагаӡом. Насгьы абри ажәытә нас бырзен мифологиа ӷәӷәоуп цәгьала арышьаҭа. Аха абри бырзен мифологиа дара рхалагьы ирҩуеит, нас аҵара ӷәӷәаӡа змоу дара, аурымқәагьы, аурысқәагьы ирҩуеит, Европагьы нас издырқәо, аха уи адырра даара иҵаулоуп. Реиҳараӡакгьы ирымоу дара анцәахәқәа дертәӡам, малынтә Азиантә иргаз роуп. Азиа маҷ. Азиа маҷ. Аԥсны нас уажәтәи зегьы егьрыԥсоу рыбжьара ҳанхоит, аха усҟан ҳабызшәа злаҳәо ала, 10-нтә, 15-нтә, 20-нтә нас аԥсуаа нас ҳабызшәала ицәажәозаауа, убас иҳәап, рымҽхак даара иҭбаан. Омар Бигәаа 2500 аԥсыуа жәа адунеи абызшәақәа рахь иаланагалеит ҳәа иԥхьаӡоит. Иаҳҳәап, агора ажәа аагоуп агәара аҟынтә. Аҵарауаҩ ииҳәо зегьы инықәырԥшшәа акәымкәа, акала узаавамло, ихшыҩҵакқәа анаукатә ҵаҵӷәы аҭаны иааирԥшуеит. Вот иаҳҳәап, нас аҩра аԥхьара, нас аԥсуа аҩра, нас ҳгәы рфеит абри иаҳҿагылоу атәым милаҭқәа. Ҳабызшәа аҩра аԥхьара ыҟами? Ашәҟәы быхшәы ыҟами ажәа? Уи иара иҿынтә нас иҭызҵаазо. Аха ҽакгьы ыҟоуп, ҽакгьы харзаманк ажәа ыҟоуп. Ажәҩан иҩыра ыҟами, руны небесные. Уи имаҷ ишьарда 6-7 нызқь шықәса ахыҵуеит абри ажәа. Нас шәазхәыц. Нас абарҭ ажәақәа ишәасҳәаз, ихынтәааз, ихылҿиааз, изхылҿиааз уахәыцуа уалагар, аҿырԥштәқәа ааугозар уалагар, зегьы ҿаҿаӡа, ашә ҿаҿаӡа иаатуеит, аԥенџьыр аҿаҿаӡа аатуеит, аҳауа цқьагьы ааиуеит, егьырҭгьы, аҳ, анаџьалбеит, абарҭ закәқәада, ара, ари закәытә милаҭузеи ҳәа иҳазҵаауа иалагеит оумашәа. Усгьы баша-машакгьы иҳәаӡом, аргументқәа имоуп, изыхирҿиаауа рацәоуп, аха ибзиами, иаҳҳәап, академиатә ҟазшьа змоу аҭҵаара-адырра иаднамкыларгьы, џьара-џьара иара ииҳәақәо иаднамкылааит, аха изрыдрымкылогьы рҳәап, уи даҽакы ахылҿиаауа, убыс ауп иара аҭҵаара-адырра шыҿио адунеи аҿы. Ас иаалырҟьаны иҟалаӡом, аимак-еиҿакқәа рацәоуп аҭҵаара-адырраҿы. Иара убас иалкаатәуп 1995 шықәса рзы иҭыҵыз «Аԥсуа бызшәа адунеи абызшәақәа ирхыҵхырҭоума» захьӡу ишәҟәы. Уа леитмотив хаданы иҟоуп аԥсшәа адунеи абызшәақәа зегьы шьаҭас ишрымоу. Автор еиуеиԥшым атәым ажәақәа хәҭа-хәҭала еиҿыршәшәаны, аԥсуа жәақәа шьаҭас ишрымоу ааирԥшуеит. 128 жәытә бызшәақәа ааирԥшуан, жәак азыҳәан, аԥсшәа азыҳәан. Акы акәӡам, ҩба акәӡам, хԥа акәӡам, 128. Финик бызшәа, шумер бызшәа, араб бызшәа, нас диалектла абас иҩшаны, ну, иаҳҳәап, аҵәа ажәа абас ицоит аԥсышәала. Нас егьырҭ абызшәақәа абас, абас, абас таблица ҟаиҵоит, таблица ҟаиҵоит, таблица ҟаиҵоит, таблица ҟаиҵоит, иунарбоит иара шьаҭас иамоу егьырҭ абызшәақәа абри аҵла шцо еиԥш, абри аҵәа аҟынтә егьырҭ абас ажәақәа адунеи нас ишхаҵәаз иубаратәы. Нас ус, пример ҳасабла иазгеит. Иҟалароуп, ҳагхеит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Ҳара ҳҭоурых шаҟа ибзианы иаҳдыруа ара, ҳаԥхьагьы убри ара ҳԥеиԥш ӷәӷәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зҭоурых ззымдыруа аԥеиԥш акымзар акроуӡом. Ҳара ҳҭоурых, даҽазнык, нас, исҳәоит, иҵаулаӡоу ҭоурыхуп. Ҳара баша-маша адунеи иқәнагалаз жәлар ҳакәӡам. Абра џьара иануп, аԥсуаа анцәа дзишьаз дԥишәарц азыҳәаноуп. Убасоуп ҳшааиуа имҳәо, аиеи, ҳара ҳԥишәарц ҳаишьеит ҳазшаз, насгьы адунеи иқәу егьырҭ ажәларқәа рзы ҳҿырԥшны ҳаишьеит, ҳазусҭоугьы ҳдырроуп, ҳаҭыргьы ақәаҳҵароуп, патугьы ақәаҳҵароуп, амала еилкааны ҳаԥхьаҟагьы инаҳгароуп. Омар Бигәаа иҩымҭақәагьы сгәанала аамҭак ҟалоит, аԥсшәахь еиҭааганы, егьи зегьы анаалалак, илак, иара оригиналла иҟақәагьы аҵарауаа аҿарацәа игылоугьы даараӡа иазҿлымҳан иашьҭалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Болат ишәҟәқәа рҿы иҳәоит, жәытәӡатәи, раԥхьаӡатәи абызшәоуп ҳәа. Уи иахьа уажәраанӡа иаҿагыланы ус акәым, абас ауп зҳәазгьы, са исмаҳаӡац, наукалагьы иаҿагыланы даҽакала згәаанагара зҳәаз. Абарҭ рызегьы иануаҳалак, ианубалак, агәра анугалак, ҳәарада, нас умилаҭ хдыррагьы шьақәнаргылоит, ухы уақәгәыӷуеит, ҳаԥхьа агәыӷра унаҭоит. Хшыҩзышьҭра ааҭатәуп Омар Бигәаа ишәҟәы «Аублаа Ибраҳими Кавказ ажәларқәеи» захьӡу. Уи еиуеиԥшым абызшәақәеи аԥшьаҩырақәеи аҟәарани ртекстқәа ҭҵааны ауп ишиҩыз. Ашәҟәы иаҳәо алкаа ҟаҳҵозар, азқьышықәсақәа раԥхьа Аԥсны инхоз аублаа адунеи аҿы раԥхьатәи аԥааимбарцәа ракәын. Аублаа иаанаго иауу абла ауп, иҳәоит аҵарауаҩ. Аԥааимбар Авраам, Ибраҳим, Кавказтәиуп ҳәа агәаанагара ааирԥшуеит автор ари ашәҟәаҿы. Авраам ҳәа зышәо Абраҳам, уи даргьы ирҩуеит, иара семитцәа дреиуаӡам, иара семитцәа дреиуаӡам, иԥҳәыс дадреиуан, аха иара Вольтергьы иҩхьеит, дреиуаӡам иара. Ихылҵшьҭра ма Кавказшьҭроуп, ма абри Азиа маҷ агәҭа иалиаз аӡә иоуп. Убри ихы ирхәаны, Аҟәараноума, абри аурицәа рҩымҭақәа роума, нас ицқьоу, нас аҩымҭақәа, иԥшьоу аҩымҭақәа, абарҭ ихы иархәаны, абызшәа ихы иархәаны, абри иаирԥшуеит. Абраам, Ибраҳим рҳәоит, дара Абраам рҳәоит, абри Кавказ анԥшааз, ихылҵшьҭра нас абри Кавказ дшеиуоу. Аԥааимбар Абраҳам, аублаа зиҳәо аԥсуаа жәлоуп. Аублаа ара убых жәлар рзы иаҳҳәоит, аха ус акәӡам ишыҟоу. Аублаа аԥсуаа жәлоуп, аԥсуа ԥааимбар жәлоуп. Аублаа, иара ажәагьы иаҳәоит. Убри аублааи Кавказааи абри Абраҳами реимадара ааирԥшуеит. Абраҳам адинқәа зегьы зхылҵыз, ауриацәа, арабцәа, абри адунеи иқәынхо, абри Месопотамиатәи ажәларқәа зхылҵыз аԥааимбар дуӡӡа иоуп. Адинқәа, аԥсылманрагьы, ақьырсианрагьы рызегьы изыдҳәалоу убри иоуп. Омар Убри аԥсуаа, амни аублаа ила аԥсуаа дышрыдҳәалоу абри ашәҟәаҿы иааирԥшуеит. Уажәы ари цқьа иузышьақәыргылар, аус узадулар, адунеи аҭоурых хыла-гәыла иаазырҳәыша акоуп. Аха нас ҳара есымша ани акомплекс ҳамоуп азыҳәан, ишахәҭоу ҳхы иаҳзархәаӡом, аус ҳзадулаӡом. Абраҳам ахаҭа иажәа иаанаго ҳәа ииҳәои? Аб, ра, ар, ауааԥсыра, ҳа, аҳ, иара иаҳәо, ԥсышәала ҳара ҳанцәажәо, иаҵанакуа ҳаздырӡом. Аԥхьан иҳамҳәеи, абри археологиа иаҩызоуп, абызшәа ҭуҵаа, рызегь убра иагәылоуп. Ҳара ҳбызшәаҿы адунеи зегь агәылоуп, ҳара цқьа иҳаҳауам, ҳхы иаҳзархәом. Аублаа Ибраҳими Кавказ ажәларқәеи ашәҟәы рылоуп Аҟәа акьыԥхьра иазырхиақәоу. Ҳара ҳҭоурых зегьы ҳбызшәа иаҳәоит, аха уи азы абла ҵар аҭахуп, иҭҵаатәуп ҳәа иԥхьаӡон Омар Бигәаа. Ҳара макьана хәҭакгьы деилкааны дҳамаӡам, хәыцк ара деилкааны дҳамаӡам. Аиаша шәасҳәап, ари уажәы иуҳәо закәызеи ҳәа шьоукы ирҳәар ҟалоит, аха сара ишәҟәқәа рызегьы срыԥхьахьеит. Ԥыҭҩык хәыҷы-мыҷқәакгьы иахьагыз иара еиҭеигеит, аха иагны иаақәазгьы сара еиҭазгеит, сара макьана хәыцк ара дысзеилымкааӡац. Убриаҟара иҵаулоуп, убриаҟара иҭбаауп, аиҭаҳәашьа амаӡам. Сара ҳазшаз сиҳәоит, убри сара алшара соуны, ишахәҭоу еиҭаганы, еилырганы, ҳауаажәлар рхаҿы, ргәаҿынӡа иназго амч соур. Убри ҳара наҟ-наҟ ҳхеиқәырхаразы кырӡа иҳацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара убас аҳәара сымоуп ҳҵарауаа, ҳбызшәаҭҵааҩцәа, ҳҭоурыхҭҵааҩцәа абри ишәҟәқәа инарҳәы-аарҳәны иахәаԥшроуп. Сара исҳәаӡом аҭоурых амаӡақәа рызегьы убри ишәҟәы иагәылоуп ҳәа, мамоу. Аха ҳҭоурых, ҳбызшәа, ҳкультура, ҳшьазныҟәашьа ахсаала убри ашәҟәқәа иргәылоуп. Анцәа дҳаҭәеишьеит, иара дԥааимбарны, ддуны, нахьхьи ҳадиаспора зегьы-зегь доуҳатә ԥхьагылаҩны ԥызаны Анцәа драҭәеишьеит. Ԥсуаҵас исҳәозар, аубла ицырҟьаз иоуп. Ԥааимбар ицырҟьаз. Ҳазшаз илԥха иалихыз ауаҩ иоуп. Ну, убас ԥсуаҵас гени сҳәаӡом ажәа, аха иҵегьы еиҳагьы иҵаулоуп. Ифеномен ҭҵааӡами иахьа уажәраанӡа? Аигәыргьы аӡам. Сахарԥны усшәындаз, ных сҳарымаз Аԥсны, нас ах угәаҿы сыԥсындаз. Ари са шәсазҵаауазар уасиаҭуп. Убри ансаҳалак сара абри инышәынҭра Ҭырқәтәыла иахьаугьы исзычҳаӡом, аиаша шәасҳәап. Нас уи иуацәоуп, иҭынхацәоуп, изааигәоуп, аха сара снапы ианындаз иахьа Омар ибаҩқәа ҵыхны иааганы Аԥсны абри ажәеинраала мацара азыҳәан абра анышә иасҭон. Ах, Аԥсны! Ах, Аԥсны! Убра сыԥсны, убра анышә саиур сҭахуп, аха аԥсуара ара иҟасҵо рацәаны иҟоуп, арада уа исзымреир иҟалом, убри сҿанаҳәоуп, убрахь сызнеиуа. Омар Бигәаа иԥсҭазаара далҵит 2001 шықәса рзы. Уи 100 шықәса наҟьак ниҵит ҳазшази иареи шеицәажәахьаз еиԥш. Аҵарауаҩ анышә дарҭон зықьҩыла аԥсуаа. Босфор ахықәан Сҭампыл аҭыԥ ԥшӡақәа руак аҿы наӡаӡа изқәаҭыԥ иԥшааит еснагь зыԥсадгьыл иазыгәышьуаз аԥсуа ҵарауаҩ ду, аԥааимбар ицырҟьа Омар Бигәаа. Аҵарауаҩ даныԥсуаз иҩымҭақәа игәы иқәын. Урҭ уажәы-уажәы зысаби дзыжьжьо ан леиԥш инапқәа рыла иршьышьуан. Абырг акыр иԥсыҽхахьаз ибжьала дааҟәымҵӡакәа еиҭеиҳәон: абарҭ ашәҟәқәа ирну аҵабырг рзеилкаар, аԥсуаа адунеи амаа ркуеит ҳәа.